og bara blöðu þessu mót fyrir þremur ára og villum að spila smá nýtt efni líka. Og ef þið skil ekki íslensku þá bara réttið upp hendi. Við komum að spila lag sem heitir Apapa Rodney og það eru svona blöðu sem út í sumar sem heitir því góða nafni Helvítis Fucking Funk. Erik allir í stuði? Thank you.
Mm-hmm.